Boro manuchchune te tara sora gadi no paron noi, esrette mui tarare begottun age binne potte ene pijo gorong pani lon na no lon, goro ugure tara gadi hom para. Mile hub dhormo ande bohut kothin. Hintu tara hodani bej aro suni bole noi je. Oi, oi. Amono hodani no ruje, tara hodani ruje de aje. Ar mile to togole songsar pan. Ar songsar pele hi obo? Ar no tar age no aro. Oi, oi. Dosto, ecche mui jangotte ole hi hom pani gen supply di ama adamot, tomare aja gorong aro hi hom. Ecche ama adamano degebar mon age, te aro hi hom, tomare yo aro mui ecche pani mor duty de na, mor ole prai sapta ba maj mulo senekke mui duty gorongor, hintu mui tomare no degongor, mui aro ecche mane tomare dol ekko video mane vlog mane banebana mui tomare degebar chesta gorong, tumi video bo sei thago. Ecche mui adamot manuchunore pani hingiri bak guri don, henek guri don, te mui sen tomare degem, age mui indi ecche idu jangor, te sidu jate hi hom video bo tomare sittun duri suru guri dim ai. Cholok tumi degor mui je benne hotte ecche panigan on guri dibatte jangor. Reservoir bo sot jangor, ekkunu reservoir bot mui on guri didai. Te adamot manuchunore bekkunore panigan bak guri dim. Mui reservoir bo sidu lungong lungong oyong. Tumi degor oi ibe ole ama adamot reservoir bo. Ami ibottun ami pani hei. Te aro bohut jone yo ibottun ekkena pani use goron, pelan, habor subor don, gadon. Te toboyo hissu mane no hissu. Ama adamot je jettoman horam podo sat, hi hom je full guri tai. Line mane judi thik thele, te hi hom full guri tai. Tumi degor, ibe ole ecche goda bori jeyegoi. Soi. Enekke dol pani bori jallo eye. Guys, tumi degor mui ikko on guri dim. Hello, subacche lok, tumi degor eye mui pani on guri di ecchong. Te mui ole pani dong. Te ibot degotte siyen ole elekka bolara hojone dui mara are oyede patte. Te aro indi ekko age line, dibe agon de line de. Ei ibet ekko, te ibet ekko. Te ibe huli dong mui direct full guri huli di. Ecche ole hi hom goda dino mane dimbi ai, goda dino dileyo bekkan no purebo. Te video bo gom pele ekkena amakke guri share goccho de. Te hi hom, toma adamot hono hono hottun sor, ha ha adamot pani problem ekkena janeyo. Te ama idu do pani problem no ole, sotto je pani problem noi. Te hi hom tumi buji paror obol, ek aro babiyo paror obol. Te hi hom tara idu do dol pani pai. Te tomare ama adaman ekka degang ittun mui hakkon dago. Ei so iben ole mega bekke adaman. Dega jar bana iben ekka gurinei indi ecchong ni, uguredi line-ot mui ecchong. Uguredi sen degongotte. Aro iyen o prai ui obola agey, mui ekdom benne hotte. Amma dibode ole siyen. Mui benne hotte ecchong. Te sale tumi hago so video bo. Mui ecche adamanot guri guri pani dim. Ele mui ekkuno huli di ecchongoi ibottun, reservoir bottun, te ekko garo podot je amar ekko hi hom, aro hi hom block age, block mane hi hom, enuju panigan ami off guri toi, ibet judi off guri no tole, senette panin ek dagi suru guri guri pelani, senette mui off guri pele jang, te ekkuno huli dongor tumi degor, loge mui sabi ekkan anong, iben ole sekkabo degor. Te ekko judi ibottun huli dile magen manuchchune panne sigune dole dale pebakke ai. Te tumi se ago, tumi je se tago, te video bo je mane dol oi para, muiyo se chesta gorim, ar tomare yo goda adaman mui degebar chesta gorim, te aro manuchchune pani lonne sino chesta gorim. Ama idu ole pani ekkana hosto tun ekkana hon rokom jacche, degabo megele mele guri. Dinnobo mui totally eri dong pani manuchchunore. Te benne, benne ar belle jebane gadi pan para buro buro manuj tan. Te sugune suge santiye dugottun ye ai. Sora gadi no ane para, goro goro gadi paron para. Mui tumi degor, mui pani dena do suru gocchong, hintu pijedittun duri agedi di ejongor, te agedi manuchchunore mui pani dena start guri dim, deba tumi pani dede somoi. Te tomare degebar mui chesta gorim. Te aja gorong gom ago. Aja aja judi ei video bo so ekka like goccho. Bana mane hone hi aram. Te ja ham tar je sedok je aram no lage. Te hi hom. Ekkena moro ekkena ye oi para. Senette mui ei haman loyong, te bekkuno mona jai hajar puri dibar nei. Jigun jigun so ei video bo ekkena share guri do. Te ei dego pijedi. Te yo pani par ekkunu, pani ejer, te ekkunu binettun duri pilegun heja suru gocche. Te sibe ole bebe. Te aro agedi jang, aro agedi pani jar na no jar, mui tomare degebar chesta gori. Hello guys, tumi degore pani ejer. Oi, pani logoi. Goda din obo din. Goda din obo din mi. Finally, hum idhar mein pahunch gaya. Mui idu lungongi, tumi degor. ये देखो guys, ये है चकमा का घर है, बम्बू से बना रहा है और ये जो दिया, ये वाला, ये लकड़ी है। और आप लोग को हम दिखाना चाह रहे हैं पूरा। ये देखो, इसी तरह घर बना रहा है ये वाला। कम से कम सामान और पूरा रेडी होने के लिए ये कम से कम 2-3 हफ्ता से हो जाता है, महीना भर नहीं लगता। इन लोग भी सुअर पाला रहा है, देखो, छोटा वाला सुअर अभी, और बड़ा वाला दिखाऊंगा आप लोग को, आप लोग देखो, ये है बड़ा वाला सुअर, दो सुअर है, कम से कम हम लोग का इधर में ऐसे करके मापता है, 5-6 मुठ होने से कम से कम लगभग बहुत ज़्यादा पैसा मिलता है, 50,000 ऐसा। Te sigunan, sigunan putor. Pani loyo? ये देखो, अभी इन लोग खाना बना के शायद कुछ सामान पैक कर रहा होगा। ये हम लोग का बच्चा लोग। ठीक है, और हम आगे दिखा रहा हूँ। Hi hom, tara sot pani ekko di no parong ijo mui. Te senotte te manno panottun pani bole bole ani pai ekka hosto bisto gurinei. Bej duro noi je. Perasorattun anego para or tar ecche ekbor ese pure para bekkune goro goro pani pade, te gorot pani no par. Te aja aro video bo like guri de jabene mui ei video bo judi je je so, ei video bo sene je tenga poisa hele mui jane tara pai ekko sore di harongor para. Oi ni? Te hottun ani udi bili? Oh, ibettun jacche di. Daily ibettun ayo. Oh, sale mui tomare dege. Ta hubottun pani nejai. Ai noi do pani. Sek gorile tene hobor pai. Ei eso. Te pani hojacche. Ei bekkune ashirbad goccho. Enekken hi hom, horanne mai pani ektal ektal potte sene. Eben ole ama adamot hangori mujungedi egoran. Ei, ede pani lor. Te pani dole ejar na no ejar mui tomare degang. Pani dole ejar o. Oi, ye pani dole ejar. Te bene pani loi de be. Bene pani loi de. Oh. Hudum, hudu age de? Mo. Ani dego na. Oh, amiyo share gom bekkune. Is. Jolo undi pudi akke be, ei, ekkere hana obode, ei, theng. Ekka ulta aro thoi do. Ei, be, ei, boccha. Goma ona nei ho. Ma sokkun gul. Ei se. Oh. Dole no din, anda no. Goma nani hoyse. O buri. O buri hoi. O buri. Anda. Ei, ei, ittur gorong akkara. Si. Dego accho. Goma go accho. No made, no made. Gomai na nei ho? O buri. O. Hamakkai habe de ode. Nei do. Nei do. Hamala boi habe o? Habi jete. Habi na jete. गजब बेइज्जती है। Ta suni. साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। Babu. O buri. Hamala ma jebe. Muk tala. बहुत तेज हो रहा है। Hoda hoi do. Guys, mui ecche bebe dai do ecchong. Ar bebere ekkena prank gocchong. Te hi hom, tara do pure no ano, ben no an. Ekka prank gocchong hintu hissu mind no goccho. Te ibe ole bebe. Ei bebere so, ibe ole bebe. Te ui pijedi ibe ole aju. Hudu elo? Aju hudu elo? Ei aju, aju, aju. Sibe ole aju, ibe ole bebe. Ibe ole mo first mokko. Te ibe degor. Mui tara aro sacchong ai benne pije gora jong, pani di ele yo pije gorong. Te aro tara pani loi na no lon. Somo somoi tara do buro manuj. Buro manuj hinette tara sora gadi no paron noi. Esenotte mui tarare begottun age benne hotte ene pije gorong, pani loi na no lon, goro hure tara gadi hom para. Te aja gorong video sele, ja ja video bo so. Gom pele ekkena like goccho. Te aro hi hom, comment o guri do. Te aro hi hom, buro mile, buro mile degor, ene kori ekka ekka dugo haman ekka solve guri dena gom oi, senotte mui ekka punno hama ejonge ai. Te mui dotte aju sale. Degatte hoi, do no degong. Ei, ibi. Tui no debe? Eh? Tui no debe de? No degong. Ei, indi degot? Ei se degot? Ei se. Tole degonge bana. Oh, ei, ibe degot? Ei sibe tui. Te aju ole mudor, ibe ole amar adamo moddhe begottun burobo, te aro amar sodor attiyo ibe, ei te ekko mudor, te mui benne pani supply di ecchong ene ene, indi mui begottun age tara indi ejong, ene ei te hi hom pijor hong aju dagi pani loi na no loi, mui sindi talas gorong ki, te aro talas guri ora hitte ole tara ole buro manuj, te tara ole hono sorat jei no paron, adi uyo, adi parileyo sottoman tarar bol shokti nei. Te senotte mui tara idu ejong, benne hotte tara age pani loi lai. Te sundor motte tara hi hon dibicche gorom hele gadi paron para, mui sette age age tara idu age ejonge mui. Te aja gorong ja ja video bo judi so ekka like goccho ar mannore share guri do. Te hi hom buro ole henekke duk suk e aju hobor pai. E te ekkana modi dai, te mui tattun pijori. Buro ole hottoman duk, hi tension oi, hoibo mok lole, mok lole tension oi na noi. Mui ajuttun pijori becche tumi se tago video bo ekbare dol oba. Te aro hi hom, ar personally guri hodayo age sini bekkani, te hocche more bange hobo aju, mok lole duk nai suk sini bekkani hobo. Niyome hoda no bade, hintu moge hocche nege hoda suniban. Bole je sunibo, sibere duk gai suli jan, je no sunibo, se cancel oi jan gai gai. Te aju oye mamu dagi hoi bhei te? Ra tin bhei. Tin bhei, mile tinno de o aju? Total so bhei bon do? Oh. Sadanga sudore. Oh. Bekkun sudor tu. Oh. Sadanga ni. Ama iye oi. Iye bela. Ta hoibo mok loi cha je tui age. Oh, mok ikko dibe na, benne ikko long bili sari jung. Benne ikko long bili sari jung. Mone no gore. Dol dine ejon, moi idu bakke idu ejon, dol degong ejon, tabor lonne sari jung. Ese che, mui benne lonne bili sari jung. Ta te sene ke gorot? U ache no gorot, atara goron. Oh. Milettun tor mone diye horoni, nei dije tor mone utai dije. Tattun hintu londe ole oi dono ore babi nei. O hoda, hokke age antara dono holo no pan. Oh. Hecche be? Oh. Jibe hotta se no bujle manuj no on. Bujle manuj jon daba. Oi, oi. Hotta se hoda gan. Ecche hor, ar tacche no te loiye te hetu do ar. Tattun se dhormo age, ene age. Oh. Dhormo no laglo gelun. A buro bo doyo chit hingiri fele jabo goi. A se de ba se do no lage de. Oi, oi. Do, ejebe dhormo age de ar bebe, o. Dhormo age de. Dhormo age hette fele ja, oi do. Ajo dhormo ekka dhormo. Dhormo age do. Ar dhormo no do, dilun baba. Oh. Te lage halim na hidi. Oi do. Neng no kola bule ye. Tar dhormo sinon di, si jan. Je dhormo nei, tar to helle, chili helle dun baba. Oi, oi. Ajkal mileguno senekken parapang aju o. Oh, ekkunu mile hub dhormo ande bohut kothin. Hintu tara hodani bej aro suni bole noi je. Oi, oi. Amono hodani no ruje, tara hodani ruje de ai de. Ar mile to sogole songsar pan. Ar songsar pele hi obo? Ar no tar age no paron. Oi, oi. Dhormo niti de duri age no paron. Dojjo duri no duri no paron de ai. Dojjo duri de ai de sigun hoide sileban, sigun dokki ok, sigun ta pore dhormo punyo hobor pan, dojjo dojjo lage de ai sigun. Oi, oi. Je ektal gom lakke ajottun hoi ekkan pijor chong abar to tomar sene hoye tayo mu dor ekkana biji elo. Te aro mui hoyek dine judi elo mange haje, elo mange je ekko mane mui banebo nai, sibe chesta gorim. Ar judi mui no tangore pokko ole ba te no tangore pokko ole boro banor hoito dine elam nei. Te ettur gurinei ar gudi jeye do tulinei tuli tara mono dugan dede para obo. Senotte mui ikkunu video bo apatoto tara gubor dinei aro mui next aro hi age degebar chesta gorim, tumi se thago video bot. Te ei indi saibe honna? Hoda. Te ibe honna? Buro mile ora te tulot. A mobile aro se mo chingiri nigilibi a. Are, aha, ko ka boro le tu. Ai kode bori onge. Ado ekke hoi. Mane lotte ayo, loi pure yo jebe o. Oh. Te khatam. Mui phane dangor dori indi ai. Bye bye, tata, goodbye, gaya. Phane bona no pora ge ho. Fer do. Te time time hor do. Aga dibo hotto oye be, te to dosi. Oh, asi dine mui benina dong dong, oh. Benina dong dong. Are do. Oh, acha, haba na hakkon huli dong ya. Ayo. Ei tumi degor, ecche mui pani goda dino boire dim, esenette je habor sugor dedon, te aro hi hom, ama idu ole Mizoramot sugor palan ole hub dole dale palan, ei tomare degang mui. Ei tomare degang, ama idu bega bekke Mizoramot sidu sugor palele ekdom dole dale palan, ei eso doi dette ekdom poriskar hajor mane gutu hissu no thai para bek doi don. Ei ye sugurun apatoto bana, mamma oyon idi. Dibe paladon tara sugur, ei ede henek guri jotton porisorom guri der sugurunore. Te enek guri judi sugurunore judi porisorom gorile yo te amonore ginna no eje, ginebar no eje. Te ek dagi do hi hom ekor madi danga ton. Te idu ole Mizoramot senekken nei. Mizoramot ole ekdom hi hom palande sini ekdom poriskar guri ton. Te aro hi hom ei ye jiguno ekkan bai bai jeyolleyo ekdom birbicche guri ton. Te degor. Ei, iyen ole tara goran. Iyen gurogun degor. Jadoge te ekdom hi hom lokki lokki guri jempai heleyo lokki lokki guri han. Te iyen di sa. Ei. Hoito bile obar. Edok pani ala jala so, tobu mane bonnang goronne ai more iye so. Te pani dena mor mullogan ijebe bana mono dugor baja otte. Ei sa. Attano ta jalloi jotte ek dagi habor subor mu dodon. Te enek guri do hi hom hoito oi. Oi, oi, be, mui ode hai ekkune emidi hola, oi, hola so dubu. Ami to bechche di, emidi appu tun ikko 100. Ekko hodo? 100. Bah, akke ekko 100 dai. Ekko 100 de jani di. Ekko 100 dai no de. Mui 100, 100 to na em. Mui bai na dibe pele obode. Mui magan animidi. Tattun honotte makkong mui nijecche, sokka siru siru elung mui. Bekkunore juju, te video bo do seyo, te se sai gom lakke na no lage ekkena comment gurinei janeyo. Te aja gorong hi hom, tumi judi more judi enekke support gurile ektal mane moro ektal gom obo, hitte hole YouTube channel-o judi tumi subscribe guri jode hokko hole mui jadi jadi mane agede uje paribar chesta gorim. Te hi hom, jidukko nahi mor ikkunu ole buro manno video, gen, buddhi jedokkani age mui seni aro sigibaro sem ba mannore yo hom degene dege mane hocchone yo buji paron para, senette mor degebaro mon age. Te hi hom jittur paro mane mui chesta gorim ar parile ar no parong hokke tumi seni mane hema gori diba, ar bol judi hoda hoi tale bane hema gori diba. Te mui toma idu video bo apatoto mane ettur gurine mui end mane hi hom off guribar chesta gorim. Te video bo ittur guri end guribar chesta gori. Tumi se mane aro ditiyo je mane video ani parang para tumi support gurinei subscribe guri dinei aro like, comment, share guri dinei aro nuo nuo content video ani parang para. Te aro hi hom aja gorong mor je jedokkani mane mor duk guri jeyegoi seni aro manuchunore share hoda ba aro ditiyo mui manuchuttun gom hoda, bojong hoda, gom bojong mane mui buji no buji sagei loi ne loi mane tomare degei parong para, jiyen tomare onurot ragilung.